Hello guys, khulumkha jotono no. Tini ang kisa ani je uansukmung, ani je mane thought, amo ang norok bai kisa share khaina bagwi phaimani, kisa norok bai kisa kok sana bagwi phaimani. Mane tabuk chini borok rokno ang kisa kok sana muchungo je bwkhani kok do. Hwnkhe tabukni o time o chini borokno no ang specially ang sana muchungo je chwng jotono thansa ma wngnai. Tamni thansa wngna nang? Thansa wngkha hwnkhe chini tamo lab tong? Amo jotono chwng manna nango chwng. Chwng tabuk buini chini je North East o naikha hwnkhe buini jotono borok eklogi wngwi thansa wngwi tonglaio borok. Kun phano state no norok nadi North East ni, Manipur phano nadi, Mizoram phano nadi, Manipur ni tabuk kisa gondogol i, amo alka wngko tribe wngwi borok i wngwi tonglaio. But borok nijini bhasha no, nijini culture no onek borok mane sakabo tono borok. Hwnkhe ang omono onek chajago. Tai chini je Nagaland o bo wngdi, Mizoram o bo naidi. Borok nijini language no no borok puila importance rwnai, nijini culture no no borok puila importance rwnai. Borok aro kunu religion no kunu borok mane hinsa khailaiya. Je nwng mane amtwi alka alka religion no borok kunu amtwi khaya. Puila borok eklogi, puila borok thansa khai borok tongo. Hwnkhe omo onek mane swrwngmung, chwngbo amtwi wngkha hwnkhe chini je tabuk Tripura o je choli tongmani, je over illegal Bangladeshi je habwi tongmani, omo tabuk wngla khamu. Chwng agini simino chwng buino bisas khai khaino chini bwkharok onek mane chwng i mane chwng belaino mane dayalu, belaino chwng easily buino bisas khai khibiwo, buini kogo chwng mane easily chwng phaio. Amtwi khe wngwino chini tabuk je condition choli tongo, chwng amono chwng tabuk face khaima tongo. Hwnkhe abono chini borokno ang sana muchungo, puila religion no matter ta khaidi, puila chwng eklogi je Tiprasa chwng thansa ma wngnai chwng. Aro Hindu, Christian je wnglaimani amtwirokbo ta wnglaidi. Puila chwng chini je borok, chini je Tiprasa borok, chwng puila chwng thansa ma wngnai. Masa kwlwgwi tongkha chini borok, hwnkhe chwng aro jotono chwng ma bwchalainai. Amtwi hwnkha hwnkhe se phatarni borokrok no, chwngno mane phatarni borokrok kirijaknai. Masa kwlwgwi tongkha hwnkhe chwng borokno mane nai simi tongo chwng. Chwng bono thangwi wngko help khaiya chwng. Omono chini kaisa problem. Chwng jotono chwng eklogi thansa ma wngnai chwng. Kunu phano jagao, o politics ni jagao chwng jotono eklogi wngkha hwnkhe se chwng kuchugo kanai bwle. Saichung saichung masa simi kai tongo, masa borok saichung saichung simi thangwi tongo, saichung saichung simi mane chini Tiprasa rokni bagwi khai tongo, hwnkhe wngwlak. Chwng jotono eklogi united o eklogi wnglaikha hwnkhe se kaisa samungno chwng chai rwi mannai. Chwng saichung kunu dino chwng success da wngno, kunu dino wngya. Jotonino aro wngko nango, involvement nango, jotonino aro presence nango. A pore se chwng a samungo chwng success mannai. Hwnkhe abono chwng eklogi ma wnglainai, puila nijini jati, nijini borokno ma tonnai. Tabuk chini borok rok alka alka title ni borok rok tongo haiya da. Jamatia, Debbarma, Riyang, Rangkhol, Molsom kwbangma tongo. Hwnkhe chwng amono alka title hwnwi alka ta wnglaidi. Chwng jotono ek no, jotono ek chwng. Chwng chini bwsago jotonino Tiprasani thwi, Tripurani thwi, Tripura hani thwino chini jotono sago choli tongo. Hwnkhe chwng jotono ek wngkha hwnkhe se chwng je chini je manthai, chini je manthai chwng mannai. Chwng saichung saichung khai tongkha, saichung saichung chini desh ni bagwi khai tongkha, chini Tiprasa ni bagwi khai tongkha khe wngya, saichung khaikha khe wngya. Aro chini jotonino chini yak aro ma phwnangnai, chini yak ma rwnai aro. Hwnkhe ang amo no hwnna muchungo ta. Ang mane phatarni je naimani, phatarni je chini North East state ni jotono chwng nugwi tonglaio. Borokni kaisa mane borok pura united wngwi tongo borok. Borok thansa wngwi tonglaio. Hwnkhe amtwi hai kheno chwngbo wngna nango. Chwng wngkha hwnkhe se chini chwng Tiprasa rokni bagwi chwng kunu khai mannai. Tai tabuk hi Sir David Murasing bo tabuk sogwina naikha. Tai bo video bo swnamwi rwkha je wngkha jotono phaibaidi, Delhi bo jotono eklogi, wngkha minister rokno bo phone rok khaikha ang news o je nukmani. Chwng jotono mane je aro tongnai rok student ba je chini Tiprasa borok rok tongnai rok borok thangwi join khai mankha hwnkhe please thangwi join khaidi, tai jotono support khaidi, chwng jotono eklogi wngkha hwnkhe se chwng success mannai. Amono ang sana muchungo, chwng saichung hwnkhe chwng success wng glak, chwng jotono eklogi thansa ma wngnai. Ihe je North East ni je alka state rok nijini, niji borok TV rogo bo nijini language mang rwo, nijini bhasha no borok rwlaio TV bo se. TV bo borokni kunu alka channel rok se kwrwi, nijini borok rwlaio, nijini bhasha no, nijini bhasha no borok aswk khe dam rwo, borok amono no TV rogo bo nailaio, kok bo amono salaio, hwnkhe chini hwnkhe wngkha kwmai tongbaikha chini. Borokni le borok amswk amtwi khe tongwi no, amtwi khe strong khai tongwi no borok mane tiki mano, borokni jaga o khe bo habwi maya. Chini oro hwnkhe chwng buini naiwi, buini swrwngwi, swrwngwi tongo, tei nijini je kanmung, chamung, amorok khai chini kwmai tongbaikha. Chwng eklogi thansa khai wngkha hwnkhe se rijaknai, bui chwngno kunu phano borok kunu sai man glak, borok kunu phano khai man glak. Abagwino chwng thansa ma wngnai. Omono sao. Tei chini borok wngtwtwi no, chini borokno chwng hamya hwnwi sai tongo. Chini borok nono chwng mane support khaiya wngwi tongo. Amtwi khe khaikha hwnkhe o jorao no chwng eklogi wngna nango. O jorao, kintu o jorao no chwng amtwi khe eklogi wng manliya hwnkhe, tai ul rogo tai buphuru chwng chance mannai. Chini borok wngtwtwi no chwng support khaiya hwnkhe, Tiprasa wngtwtwi no Tiprasa no support khaiya hwnkhe, omo kunu borok da wngwi tongsi? Norokno sabaidi. Tiprasa wngwi no chwng Tiprasa no no chwng support ma khainai. Kun phano wngthu. Kunu phano chwng ma khainai chwng. Chwng eklogi ma bwchalainai. Kaham wngthung, hamya wngthung, chwng eklogi ma bwchalainai. Sido chini borok rok tamo bujiya wngbaikha, amswk da siya wngbaikha. Haya da guys, abono norokni tamo uansukmung, norok ano comment section o comment khai sabaidi. Hwnkhe amono ang mane onek mane uansugo, mane tamo wngnai. Tabuk je wngwi tongmani le wngwi no tongo, kintu je tabuk phainai je chini new generation rokni bagwi, borokni bagwi bo chwng ma uansuknai bwle. Chini generation le chwng nai paikha, kintu phainai generation, je new generation, borokni bagwi kaham wngthung, kaham chwng jotono kaham rwi manthung, amono chwng ma khainai bwle, amono chwng chesta ma khainai. Hwnkhe amono, omono kisa ang sana muchungmani je chini borok rokni bagwi thansa wnglaidi hwnwi. Aswk mane Tiprasa tete no, Tiprasa no no hamya ta hwndi. Kun phano jaga twi wngthu, religion phano wngthu, politics phano wngthu. Rok bahai nangjak o video comment khai sabaidi. Tai amswk nung sinai tinini video, tai malai laiano next video o. Tata, tai khulumkha jotono no.